Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Иртнӗ ҫул республикӑра ҫӗрулми лаптӑкӗ чакнӑ. Ҫакна хресченсем иккӗмӗш ҫӑкӑр йӳнӗ пулнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Кӑҫал вӑл хакланнӑ. Ахӑртнех ҫӗр ӗҫченӗсене хавхалантарӗ ку. Хаксем тата ҫӗрулмине ҫитӗнтермелли ҫӗнӗ майсем пирки ҫулленех ҫӗрулми куравӗнче калаҫаҫҫӗ. Паян вӑл Шупашкарта ҫиччӗмӗш хут уҫӑлчӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. 7-9000 ҫул каялла Кӑнтӑр Америкӑри индеецсем пуҫласа ҫут ҫанталӑкра ҫитӗнекен ҫӗрулмине ҫисе пӑхнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн вӗсемшӗн вӑл сӑваплӑ пулса тӑнӑ. Европӑна вара ҫӗрулми 16-мӗш ӗмӗрте ҫитнӗ. Вӗсемшӗн вӑл сиенлӗ ҫимӗҫ шутланнӑ. Паян ҫӗрулмине тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче килӗштереҫҫӗ. Унӑн 50 000 ытла сорчӗ паллӑ. Вӗсенчен пӗр пайӗпе паян Шупашкарта ҫӗрулми куравӗнче паллашма пулать. Ҫӗрулми куравӗ республикӑра ҫиччӗмӗш хут иртет. Пирӗн тӑрӑхра иккӗмӗш ҫӑкӑр чи анлӑ сарӑлнӑ культурӑсенчен пӗри шутланать. Анчах куравра Чӑваш Енри ҫеҫ мар, ытти регионти, ют ҫӗршывсенчи предприятисем экспозицисем вырнаҫтараҫҫӗ. Кунта ҫӗрулми ҫӗнтерекенсем ҫеҫ мар, удобренисемпе эмелсем сӗнекенсем, техника кӑларакансем, тӗпчевҫӗсем килнӗ. Кунта пуҫтарӑннӑ паянхи куна ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем, ученӑйсем, наукӑпа туслӑ пурӑнакансем, техника сутакансем, им-ҫам кӑларакансем. Мӗн кирлӗ паянхи куна ҫӗрулми валли пурте пур. Ҫавӑнпа та эпӗ шанса тӑратӑп, хуҫалӑх ертӳҫисем, фермер хуҫалӑхсем, хушма хуҫалӑх пек ан йӗркеллӗ ӗҫлет, ҫӗнӗ килӗшӳсем туса кӑҫалхи 2015 ҫулта тата ҫӗрулми калӑпӑшсене пысӑклатасса ҫитӗнтернӗ ҫӗрулми паян сутӑнать. Ҫавна май мӗн ҫитӗнтеретӗр, хресченсем пурне те сутма пултаратӑр. Кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех фермерсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсен ӗҫченӗсем валли конференцисем, ҫавра сӗтелсем пӑхса хунӑ. Унта ҫӗрулмине ҫитӗнтермелли ҫӗнӗ меслетсемпе паллаштарӗҫ, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене сӗнекен ҫӑмӑллӑхсем пирки каласа парӗҫ. Паян пленарлӑ пай пулӗ. Курава ятарласа ҫемьепе килме меллӗ тунӑ. Пӗчӗккисем ӳкерчӗксен куравне хутшӑнма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗрулмирен хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ тата ҫӗрулмин ҫӗнӗ сорчӗсене тутанса пӑхма май пур. Ытти ҫулсенчи пекех вӑрлӑхлӑх ҫӗрулми хатӗрлесе хума та юрать. Курав икӗ куна пырать, аса илтеретӗп, вӑл Шупашкарти ял хуҫалӑх пасарӗнче вырнаҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Пӗрлехи информаци кунне республикӑри кашни районтах йӗркелерӗҫ. Канаш районӗнчи Ачча тата Шӑхасан ял тӑрӑхӗсенче иртнӗ мероприятие Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов хутшӑнчӗ. Халӑхпа тӗл пулса вӗсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗ. Тӗлпулусем вӑхӑтӗнче республикӑн Патшалӑх Канашне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ янӑ ҫырӑвне сӳтсе яврӗҫ. Халӑха хушма социаллӑ пулӑшу парасси пирки сӑмах пуҫарчӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнчи ыйтусем чи ҫивӗччисем пулчӗҫ. Халӑхран сӗт пуҫтаракан предпринимательсем юлашки вӑхӑтра чӗртавар ҫуллӑхӗпе кӑмӑлсӑр. Чылайӑшӗ ӑна шывпа хутӑштарать-мӗн. Малашне сӗт пахалӑхне ӳстерес тӗлӗшпе сӗт ҫуллӑхне тӗрӗслеме пуҫлӗҫ. Тӗлпулура ялти усламҫӑсене пулӑшас Пенси фончӗн республикӑри уйрӑмӗн хыпарӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ачча ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансене шкулпа фельдшерпа акушер пункчӗ юхӑнни, яла автобус ҫӳременни, ача сачӗ 16 сехетчен ҫеҫ ӗҫлени кулянтарать. Канаш район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владислав Сафронов ыйтусене пӑхса тухма шантарчӗ. Атнашра ҫӗнӗ глава ӗҫлеме пуҫларӗ вӑл, пӗлтӗр выборта тухрӗ. Икӗ пӗвене вӗсем халӑхпа пӗрле пуҫтарса, халӑхран укҫа пуҫтарса икӗ, даже виҫӗ пӗве тасаттарчӗ. Ҫавӑнпа халӑхпа ӗҫлер, шутлар, если тасатас пулсан. Ял ҫыннисене хаксем ӳсни те кулянтарать. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов патшалӑх ҫак ыйту ҫине пысӑк тимлӗх уйӑрса ӗҫленине каларӗ. Михаил Игнатьев вара информаци кунне Шупашкарти предприятисенче ирттерчӗ. Кризис витӗм кӳмен-и, ҫынсене ӗҫсӗр хӑтӑратса хӑварас хӑрушлӑх ҫук-и? Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫак ыйту хуравӗсене шырарӗ. Водоканалра паян пине яхӑн ҫын вӑй хурать. Ӗҫ укҫи вӑтамран 20 000 тенкӗпе танлашать. Кунта сменӑпа талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Шыв тасалӑхӗ ҫын пурнӑҫӗпе сывлӑхне витӗм кӳрет. Ҫакӑн пирки Михаил Игнатьев информаци сехечӗ вӑхӑтӗнче каларӗ. Ӗҫченсене хулара ача сачӗсем уҫасси, трактор тӑвакансен керменӗ хыҫӗнчи лаптӑкра парк йӗркелесси кӑсӑклантарчӗ. Михаил Васильевич ку ыйтусем тавра ӗҫленине ҫирӗплетрӗ. Ача сачӗсене хута ярас программа малалла та пулассине пӗлтерчӗ. Ун хыҫҫӑн республика ертӳҫи «Электроимпульс» предприятие ҫитрӗ. Кунта лифт валли тӗрлӗ пайсем туса кӑлараҫҫӗ. Кнопкӑсенчен пуҫласа лифтсене ертсе пымалли шкап таранах. Вӗсене тӗнчен тӗрлӗ кӗтесне, Индирен Кубӑна ҫитиех ӑсатаҫҫӗ. Электроимпульсра вӑтам ӗҫ укҫи 30 пине яхӑн. Кунта 140-е яхӑн ҫын вӑй хурать. Лифт пайӗсене Раҫҫейри пысӑк хуласене ӑсатаҫҫӗ. Унта лифта пуҫтараҫҫӗ. Лифтсене кӑларма пулать. Ӑна валли пирӗн лайӑх, ӑслӑ, пултаруллӑ, маттур предприниматель тупмалла. Вӑл предпринимательсем хӑйсене валли производство валли майсем тупрӗҫ пулсассӑн, пирӗн пур Лапсар зонинче, Шупашкартан инҫе мар, ытти ҫӗрте производство валли пӳлӗмсем. Вӗсене паянхи куна кам хӑйнин ҫине оформить тунӑ, собственность тепӗринче, хайпӑр вӗсем паянхи куна йӗркеллӗ усӑ кураймаҫҫӗ. Доллар ӳснӗ май ӗҫ чакнӑ. Мӗншӗн тесен кунта ытларах ют ҫӗршыври пайсемпе усӑ кураҫҫӗ. Раҫҫей производителӗсем вара кун пек техникӑна кӑларма хальлӗхе хатӗр мар. Анчах ку аталанма май пуррине ҫирӗплетет ҫеҫ. Ют ҫӗршыври продукцие хамӑр тӑрӑхрипе улӑштарассине мала хунӑ май, тен, ҫывӑх вӑхӑтра ку енӗпе ӗҫлекен те тупӑнӗ. Ҫитес кунсенче акӑ Шупашкарта автомобиль промышленноҫӗ валли ятарлӑ кабельсем кӑларма пуҫлӗҫ. Яппун компанийӗ Раҫҫейри хӑйӗн пӗрремӗш лапамне пирӗн патра уҫать. Ӗҫ лаптӑкӗсем хатӗр, оборудование хута ямалла ҫеҫ. Кунта 200 ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Шалӑвӗ лайӑх пуласса шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дарина Игнатьева, Расиль Мухаметов. Шупашкар хула администрацийӗ муниципалитет ҫурт-йӗрне тара парса укҫа ӗҫлесе илет. Ҫак пурлӑхпа социаллӑ проектсене аталантараҫҫӗ. Анчах арендаторсенчен хӑшӗ-пӗри бюджета укҫа хывма васкамасть. Ҫур ҫул каялла кунта ҫӗвӗ цехӗ пулнӑ. Халӗ кунта мӗн пулни паллӑ мар. Тара илекен предприниматель уншӑн тӳлеме чарӑннӑ. Паян та акӑ ҫурта лекме май килмерӗ. Эгер бульварӗнчи ҫак пӳлӗмсене вара «Алкострой» предприяти 2007 ҫулта тара илнӗ. Предприниматель лавкка уҫма палӑртнӑ пулнӑ. Кун пирки пӗлтерекен паллӑ пур. Шалта вара пуш-пушах. Кунта суту-илӳ тунӑ-и, ҫук, халӗ калама та йывӑр. Анчах пӳлӗме тара илнӗшӗн предприниматель 250 пин тӳлесе татман. Кун пирки ӑна пӗрре мар аса илтернӗ кӑлӑхах. Хула администрацийӗ хула тавӑҫпа тухнӑ, килӗшӗве пӑрахӑҫланӑ, кивҫене шыраса илӗҫ. Хула пурлӑхне вара урӑх предпринимательсене сӗнӗҫ. Кивҫене кӗрсе кайнисемпе пуринпе те ҫирӗп ӗҫлӗҫ. Ҫак укҫа-тенкӗпе хулана аталантарма, социаллӑ проектсене пурнӑҫа кӗртме усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Евгений Анисимов. Телефонпа шӑнкӑравласа улталакансем ҫӗнӗрен ҫӗнӗ схема шухӑшласа тупаҫҫӗ. Полици ӗҫченӗсем акӑ Чӑваш Енри пенсионерсенчен укҫа сӑптӑрнӑ преступниксене Новосибирск облаҫӗнче тытса чарнӑ. Ултавҫӑ схеми тахҫанах паллӑ пулин те ун серепине лекекенсем тупӑннӑ. Шырав ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн вӑл Новосибирск облаҫӗнчи Берск хулинче пурӑнни паллӑ пулнӑ. Халӗ ӑна арестленӗ, хуралпа республикӑна ҫитереҫҫӗ. Ҫак ҫын маларах та ытти регионсенче кун йышши преступленисем туни паллӑ. Ултавҫӑсен серепине лекес мар тесен ҫакна асра тытмалла. Нумай чухне преступниксем ҫак схемӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Сирӗн пата шӑнкӑрав килет. Палламан ҫын хӑйне вӑл полици ӗҫченӗ, прокуратура ӗҫченӗ тесе палӑртма пултарать. Сирӗн ывӑлӑр е ҫывӑх ҫыннӑр инкеке лекнине пӗлтерет е преступлени тунине пӗлтерет. Ӑна инкекрен хӑтарас тесен сирӗн укҫа куҫарса памалла е тепӗр ҫынна хӑвӑр укҫӑра парса ямалла иккен. Кун пек тума кирлӗ мар, ултавҫӑсене ӗненме кирлӗ мар. Ултавҫӑсем тепӗр схемӑпа та ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Телефон ҫине банк карттине хупни пирки СМС-хыпар килет. Ҫак хыпартах тепӗр телефон номерӗ пур. Унпа ҫыхӑнса тӗплӗнрех ыйтса пӗлме пултарни пирки ҫыраҫҫӗ. Ултавҫӑ хӑй банк ӗҫченӗ пулнине пӗлтерет. Банк карттин пин-кодне ыйтать. Ҫак самантран шӑнкӑравлакан укҫасӑр тӑрса юлма пултарать. Ҫакӑн йышши хыпар илтсен тӳрех полици уйрӑмне шӑнкӑравламалла. Пурӗ Чӑваш Енре йӗрке хуралҫисем пӗлтӗр 2000 ытла экономикӑпа, коррупципе ҫыхӑннӑ преступлени шута илнӗ. Шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансем вӗсемпе мӗнлерех кӗрешнине журналистсене каласа пачӗҫ. Бюджет укҫине вӑрлакансене алӑран тытнӑ. 2014 ҫулта ҫавнашкал 40 йӗркесӗрлӗхе чарса лартнӑ шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансем. Ҫавӑн пекех алкогольпе ҫыхӑннӑ саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем 70 ытла. 8,5 литр хӑватлӑ шӗвек шыраса илнӗ вӗсем. Астаракан вӑйӑсем йӗркелекенсен ӗҫ-хӗлне те чарса лартнӑ. Укҫа пирамиди ӑнлав халӑха ултав серепине сӗтӗрет. Ҫав-ҫавах ҫак капкӑна лекекенсем сахал мар. Ҫавӑнпа йӗрке хуралҫисем питӗ сыхӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул 36 преступление палӑртнӑ. 500 ытла ҫынна улталама пултарнӑ вӗсем. 270 миллион тенкӗ тӑкак тӳснӗ. Ҫавӑн пекех укҫа паракан кредит организацийӗсемпе килӗшӳ тӑвиччен Раҫҫей Тӗп банкне кӗрсе реестрпа паллашмалла. Унта лицензи илнӗ организацисене палӑртнӑ. Суя укҫапа суту-илӳ тӑвакансен тӗлӗшпе 250 тӗслӗхе шута илнӗ. Ун пек чухне шанӑҫ телефонӗпе 24 18 03 номерпе шӑнкӑравламалла. Регина Губайкина, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев, Республика. Муркаш районӗ пӗлтӗр 70 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Ҫак кун тӗлне ҫак тӑрӑхри чӑваш ӳнерҫисем курав хатӗрленӗ. Муркаш тӑрӑхӗнчи чи хитре вырӑнсемпе Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче паллашма пулать. Анна Брагина чӑваш ӳнерҫисен пӗрлешӗвне ертсе пырать. Пултаруллӑ ушкӑн илемлӗ вырӑнсем шыраса час-часах ҫул ҫӳреве тухать. Ҫулла Муркаш ҫӗрӗсене ҫитсе курнӑ. Вӗсем Атӑл хӗррине, Ильинка тӑрӑхне ӳкернӗ. Районти паллӑ ҫынсемпе курса калаҫнӑ, культура тата музей уйрӑмӗсемпе ӗҫленӗ. Пилӗк художник, эпӗ вӗсене хам тӑван, эпӗ хам Муркаш районӗнчен вӗсене илсе карӑп. Пирӗн интереслӗ вырӑнсем, илемлӗ вырӑнсем. Авалхи истори вырӑнӗсем, унта 300 ҫул ытла ӳсекен юман та пур, водопад та пур. Гузовский лартнӑ йывӑҫсем те пур. Тата ытти нумай-нумай историпе паллӑ вырӑнсем пур. Пур ҫӗре ҫитеймерӗмӗр. Куҫса ҫӳрекен курав нумай вырӑнта пулса курнӑ. Ҫав шутра Муркаш сали, Чӑваш наци библиотеки. Республикӑра пурӑнакансем халӗ унпа литература музейӗнче паллашма пултараҫҫӗ. Ҫӑварни эрни пырать. Мӗн авалтанпах уяв кунӗсенче икерчӗ пӗҫерсе хӑнана ҫӳренӗ. Унсӑр пуҫне аслӑ та кӗҫӗн Ҫӑварнире ҫамрӑксем лашасемпе ют ялсем тӑрӑх ярӑннӑ, Ҫӑварни юррисене юрласа савӑннӑ. Паян та уявӑн хӑш-пӗр йӑли-йӗркисене тытса пыраҫҫӗ, икерчӗ пӗҫереҫҫӗ. Халӗ Ҫӑварни уявӗ Чӑвашра пӗр эрне хушши пырать. Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн ку аслӑ типӗ умӗнхи хатӗрленмелли эрнесем хушшинче виҫҫӗмӗш эрне. Хӗлене ӑсатса ярса пуканесем ҫунтарса уявра халӗ те савӑнса выляҫҫӗ. Анчах уявра йӗркене пӗлмелле, юлташсемпе ҫывӑх ҫынсенчен каҫару ыйтмалла. Каҫару ыйтасси те татах Евангели кӗнекипе ҫырӑннӑ Христос Турӑмӑр сӑмахӗсемпе. Вӑл каланӑ, хӑвӑр каҫаратӑр пулсан, Турӑ тет сире каҫарать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир кама та пулсан ҫӗлентернӗ пулсан, кӳрентернӗ пулсан, хурӑнташсене, тӑвансене, юлташсене вӗсем патне хӑнана кайса пӗр-пӗринчен каҫару ыйтса пӗр-пӗрне каҫарас пулать. Роза Николаевна Сидорован ҫемйишӗн пур уяв та питӗ хаклӑ. Вӗсем пысӑк та туслӑ ҫемйипе яланах уявсене хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Чӑвашсен йӑли-йӗркисене те манмаҫҫӗ. Чӑваш тумӗсене те Роза Николаевна хӑй ҫӗлет, хваттерне те тӗрӗсемпе илемлетнӗ. Ҫемьесӗр пуҫне Мирный микрорайонта пурӑнакансемпе пӗрле пухӑнса Сурхури, Ҫӑварни, Ҫӗнӗ ҫул тата ытти уявсенче шӳрпе пӗҫереҫҫӗ, вӑйӑсем ирттереҫҫӗ. Акӑ халӗ икерчӗ хатӗрлеме пуҫланӑ. Праҫникре эпир урамра ҫакӑн пекех Ҫӑварни кунӗ чухне икерчӗ вутӑ ҫинче пӗҫеретпӗр. Пирӗн, пирӗн йӑла микрорайонра Ҫӑварнинче пирӗн икерчӗне Баба-Яга пӗҫерет. Ырӑ Баба-Яга. Ҫавӑнпа та вут ҫинче пӗҫернӗ икерчӗне халӑх ытларах юратать. Роза Николаевна икерчине час ан типтӗр тесе ҫӗпрепе хӑпартса пӗҫерет. Пӗр литр шыв ҫине икӗ ҫӑмарта, виҫӗ стакан ҫӑнӑх, пӗр чей кашӑкӗ тӑвар, икӗ пысӑк кашӑк сахӑр ярать, чуста ӑшне пуснӑ ҫу та хушать. Мӑнукӗсене те пӗҫерсе чӑвашла калаҫма вӗрентет. Пур уява та вӗсене пӗрле илсе тухать. Тулли пултӑр сирӗн ялан кӗреке. Чӑваш, эс пурӑн ҫӗр ҫинче. Тав туса ҫут тӗнчене, хавхаланса ҫӗкле чӑваш ятне. Ҫӗкле ҫӳле, ҫӳлтен ҫӳле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.